The most important journey you will take in your life is the one of self-discovery and transformation. Welcome to Elevate and Liberate podcast. I'm Ashley Rose, and each week we'll dive deep into transforming our inner world in order to create the life and love you crave. Who are you really? And what's actually possible for you this lifetime? Subscribe now and let's elevate and liberate love, life, and self. Tere tulemast kõigile ülenda ja vabasta podcasti ja ma olen täna nii elevuses, sest mul on siin hea sõber ja kaas haldjas või kaas maag või keegi, kellega ma olen viimasel ajal väga palju koos loonud ja Marketa, mul on nii hea meel, et sa oled siin, mul Tema on Tšehist pärit Access Consistency vahendaja. Aitäh, et sa oled sina. Aitäh selle kutsest, Ashley. Mul on väga hea meel siin olla ja tere kõigile. Sellel nädalal on meil teemaks loomise sosinate kuulamine. Meil on 18. juulist alates juunist alates kolmeosaline loomingu sosinate vestlus. Ja ma tahaksin teile rääkida sellel teemal, sest see on meile mõlemale väga suur, sest võimekus manifesteerida ja aktualiseerida seda elu, mida me elame ja mida me oleme unistanud. Enamik inimesi tegelikult nagu ei saa päriselt aru, mida see loomingu sosinate kuulamine päriselt tähendab, et kas see on see, et sa küsid midagi ja siis lihtsalt järned mingitele sosinatele või leivaraasukastele, mis universum sulle paneb. Aga seal on tegelikult päris suur vahe, kas sa järgned sosinatele või mõistusele. Ja kui sa hakkad nagu looma või hõlmama, tegelema loomisega läbi mõistuse, siis see hakkab olema see, et sa kasutad ainult turvalisi loomise viisi ja sa hakkad elimineerima rõõmu ja kergustama elust. Ja mulle väga-väga meeldib see, kuidas Marketa loob, sest ta on selline maagiline haldjas. Ja mul on tegelikult täna plaanis rääkida väga palju sellest maagiast ja sosinatele järgnemisest. Ja Margeta, ma küsingi sinu käest, et mis on sinu jaoks loomise sosinatele järgnemine? Mulle meedib see, Margeta, mis sa ütlesid, et see tegelikult on rõõm. See üks põhjus, miks ma Access Consciousnessi vahendajaks hakkasin Access Consciousnessi tööriistu jagama, on see, et kuskil 5-6 aastat tagasi ma vaatasin tollel ajal oma 3-aastast tütart, vaatasin teda ja kuidas tal on selline piiritu rõõm elust ja ma vaatasin ennast ja mõtlesin, küsisin enda käest, et aga kus on see rõõm minu jaoks? Mul on kõik, mida ma ihalen elus, mul on imeline abikaasa, mul on väga tore tütar, mul on nagu kõik, mida ma tahaksin, et mul oleks, aga ma ei ole õnnelik, kus on minu rõõm, miks tema on nii õnnelik ja mina ei ole. Nii et see on esimene kord, kui ma taipasin, mul oli nagu sellel hetkel, kui ma küsisin, kus on siis minu rõõm, peale seda tegelikult hakkasidki Access Consciousness oma tööriistadega minu ellu tulemas ja ma tegin, see tuli peale seda, kui ma tegin selle tohutu nõudmise universumile, et mul oleks rõõm. Ja nende sosinatele järgnemine oli miski, mis koos sellega ka mu elu tuli, sest ma olen eluaeg olnud selline kaootiline inimene, ma kogu aeg muudan plaane ja mul on öeldud, et see ei ole viisakas, nii ei peaks asjad olema. Ja ma olen vähendanud kõik need võimekused, mis mul tegelikult lapsest saadik olid, sest inimesed vihkasid, kui ma olin rõõmus, ma olin loominguline ja muutsin oma meelt. Nad ütlevad, et muuda oma meelt, aga see pole tegelikult nagu meel või mõistus. Ja see on tegelikult nii naljakas, sest sa rääkisid, Ashley, et mis vahet on sinu mõistusel ja sosinatele järgnemisel.
mul oli alati muutustega väga suur rõõm ja samuti igasuguste selliste sosinatele järgnemisega, aga ma õppisin elus ära, et see ei ole hea. Ja Access Consciousnessi tööriistadega ma hakkasin aru saama, et vau, wow, et aga ma olen tegelikult alati kuulanud neid loomingusesineid ja kus teie olete seda eluaeg teinud ja see on teie loomulik andekus, aga te olete selle vähendanud selliseks pisikeseks, nagu hästi väikeseks nagu nireks oma elus, lihtsalt, et kuidagi vaevu ellu jääda. Ja mina tean seda, et mis on minu jaoks see loomingule järgnemine on see, et ma järgnen sellele, mis on lõbus ja helge minu jaoks, sest miks ma siis ei peaks järgnema sellele, mis on lõbus ja kerge ja naljakas mu elus, kui ma olen seda oma ellu küsimus. Mõnikord mul on muidugi, tuleb endal ka ju mõistus nagu vahele, aga ma tunnen selle ära selle järgi, et mõistusele järgnemine ei ole minu jaoks lõbus. Loomingu sosinatele järgnemine on lõbus, see on naljakas, see on maagiline ja päris tihti sa ei saa seda tegelikult mõistusega selgitada. Ja see, mida ma hästi palju näen, paljude inimeste jaoks siiani nad ei luba endal nendele sosinatele järgneda, sest nad ei saa selgitada ise endale või teistele inimestele, miks nad seda teevad, sest nii sageli inimesed eeldavad, et sa selgitaksid ennast neile. Aga sa ei saa seda teha, kui sa järgned loomingu sosinatele, siis sa lihtsalt tead sisemiselt ja järgned oma kergusele. Aga kuna meid on õpetatud pidevalt ratsionaalselt selgitama oma valikuid ja kui sa seetõttu selle oma kerguse ära annad, ja mina muideks täna ma arvan, et päris paljud inimesed arvad, et ma olen täiesti hullumeelne. Ja ma ise arvan ka, et ma olen hullumeelne. Aga ma olen aru saanud, et tegelikult ma ei ole mitte hull, vaid see on lihtsalt minu tohutult suur vägi ja potentsus funktsioneerida täiesti teistsugusest kohast kui enamus inimesi, kes selles reaalsuses toimetavad. Nii et kas sa usud, et kui sa funksioneerid või toimid teistmoodi siin reaalsuses, siis teised inimesed peavad sind veidrikuks või hulluks? Ja mis siis, kui see hullus ei ole tegelikult hullus, vaid see on sinu võimekus, mis on sul kunagi olnud ja sa lihtsalt ei ole valmis olema vastu võtma neid hinnanguid, et sind vaadatakse kui hullumeelsust. Ja mina küsisin enda käest ja iga päev tegelikult küsin, mis on päriselt minule, minu elus oluline. Ja see on mul tegelikult aidanud väga palju hoopis teistsugused asju jagada, nagu valida ja lihtsalt valida, üldse valida. Sest teiste inimeste arvamus mulle enam nii oluline ei ole, sest minu prioriteet on minu enda elu loomine. Ja mulle tohutult meeldib luua imeliste inimestega nagu sina, Ashley, kes mind ümbritsevad ja ma olen küsinud oma ellu inimesi, kes soovivad minu ellu ja minu loomingusse ja tuleviku, mida ma tean, et on võimalik panustada. Ja neid energiat olen alati valmis nagu hõlmama oma ellu. Ja kui sa tead, mida sa tahad luua, millised energiat sa tahad oma ellu kutsuda, on palju, palju lihtsam lase oma mõistus lahti, lase oma mõistus minna ning hakata kaasama kõiki neid sosinate kuulamisi, kõik need loomingud, mida ma teen, kõik need klassid, mida ma loon. Ma tegelikult ei planeeri neid, vaid nad lihtsalt ise kõnelevad minuga ja küsivad loomist. Ja võib-olla päris kohe alguses see ei olnud mulle lihtne, aga ma olen valmis, mul on see tahtejõud või valmis olek kuulata neid sosinaid. Ja see on ühtlasi ka valmisolek imede ja maage koha pealt luua siia asju ellu, sest hästi sageli ma inimeste peast kuulen, kuidas nad ütlevad bla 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 bla, et millest ta küll räägib ja ma saan aru, et kui ma hakkan vähendama seda, mida ma tean selle mõistuses oleva bla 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 vastu, siis tead, kui inimestel ei ole valmisolekud seda kõike omada, siis mina ei pea seda enda jaoks vähendama või kahandama selleks, et teiste maailmadesse mahtuda. Ja see on miski, mida ma Ashley sinu ja minu loomingures väga-väga naudin, et seepärast, et me mõlemad oleme valmis kuulema neid sosinaid ja minema energiaga kaasa ja olema selles imede nagu loomises.
isiklikult minu nõue on see, et ma ei tee enda jaoks seda reaalsust siin ainsaks ja oluliseks. Minu nõue on see, et teada, et see maagia, võimalikust ja imede maailm on minu jaoks olemas, sest see on minu jaoks nii palju kergem. Ma tean, et see on tõene minu jaoks. Kui sageli me teeme selle reaalsuse inimesed ja nende hinnangud tõeliseks, aga see ei ole võimalik. Inimesed ütlevad, et mis asja, kas sa oled mingi kuu pealt pärit või mis imedest ja mis osinatest sa räägid? Ja mina ütlen, et jah, ma olen kuu pealt, ma olen kust iganes, sa tahad mind nagu lennutada. Aga see on siin minu maailm ja minu ruum. Ja ma valin alati neid tööriistu selleks, et omada rohkem rõõmu oma elus. Ja kui mul ei ole rõõmu minu elus, siis ma istun maha ja vaatan, kus koha pealt ma siis parasti nüüd olen funksioneerima hakanud, sest see on minu prioriteet. Ja mis on sinu prioriteet, kullake? Sa pead seda vaatama. Ashley ütleb, mulle väga meeldib see, mida sa räägid. Paljud inimesed ei tunnustu seda, et kõik meie ümber on energia, kõik vibreerib. Me elame piiritu energiaga maailmas. Ja see looming, mis tuleb ideedest või me funksioneerime energiavoogudest. Enamik inimesi arvad, et ideed tulevad mõistusest ja see loob sellise avaruumi, kus nad kogu aeg arvavad, et mõistus on allikas, et mõistus loob midagi uut või et mõistus loob seda, mis võiks kõik maailmas olla, aga see ei ole allikas. Räägi olemitega klassis, mille vahendamise ma selle nädalavahetusel lõpetasin, me saime väga selge teadlikkuse, et meel või mõistus ei loo midagi uut. Mõistuse ülesanne on hoida sind turvaliselt. Mõistuse töö on lakkamatult luua mineviku referentsipunktidele tuginedes. See, mis on olnud, see, mida on nähtud. Nii et kui sa pidevalt lood oma elu, oma mõistusele baseerudes, siis sa pidevalt baseerud oma loomingu tulevikul, minevikule. Ja see on see, kus me jääme kinni. Sest ja see on ka põhjus, miks inimesed pidevalt loovad seda keskpärast elu. Neil on need samad sarnased töökohad terve elu. Ja nad küll räägivad, et oo, ma nii väga tahaks reisida või teha midagi teist või ma ei tea, kolida teise poole ookeanid, aga nad kunagi ei loo seda, sest nad sõna otseses mõttes loovad kõike oma elus oma mõistusest pärinevalt. Ja kui sa kasutad mõistus selleks, et näha kogu maailma võimalikuse, siis pea meeles, et mõistus üles on hoida sind turvalisena. Näiteks mina hakkan praegu tegema sellist suurt muutust oma elus, et ma lähen 6 kuuks rändama ja mõistus on mulle öelnud, mis mõttes, kuidas sa selle reisi ajal raha lood, mis siis, kui sa tuled tagasi ja sa oled täiesti rahatu. Ja see on see üks asi, mida inimesed hakkavad siin reaalsus tegema tõeliseks selle asemel, et tunnustada, et jah, aga see ongi minu mõistuse töö, hoida mind turvaliselt ja hakata muutma sellest oma loomingu kohast koht ära ja hakata looma sosinatest, sest see on see piiritu energiavoog, millele meil on pidev juurde pääs, need sosinad. Ja kui ükskõik, mille kohta on sul vaatenurk, näiteks kui minul oli vaatenurk, et mina ei ole allikas või et 6 kuud ringireisimine ei ole minu jaoks võimalik või et ma pean väga raskelt tööd tegema selleks, et raha saada või et maagia ei ole minu jaoks võimalik ja ma ei saa lihtsalt, et nagu võtta vastu maaget ja raha minu elus nagu imeliselt ilmnemas, siis mulle ei ole juurdepääsu sellele suurele energiavoole, mis ja siis ma ei saa ligipääsu oma tõelise potentsusele, vaid saan omada ainult seda, mida see reaalsus mulle projekseerib. Ja see tundub, et on selline tõeline keskpärasus, mis minu arvates on väga igav. Nii et siin on väga suur vahe, kas sa lood oma mõistusest versus loomine nendest loomingusosinatest. Enamikil inimestel lihtsalt ei ole julgust kuulata neid sosinaid ja nendele ka järgnedele, sest sulle ei ole garantiid, et see viib siin turvalise kohta. Kas see ikka nagu ja sulle, kui sulle ei ole nagu garantiid, et jah,
asjad saavad sinu jaoks korda, siis sa ei ole ka valmis nendele sosinatele järgnema. Ja Marketa ütleb, kui sa oleksid valmis olema see... Sest see on sinu ainukene turvalisus. Sinu mõistus ütleb sulle, mis on turvaline sulle, mis siis, kui see on isegi lausa vale, sest see, mida ma olen aru saanud, et ainukene garantii, mis mul on see, et ma usaldan ise ennast ja mul on teadlikkused, mis mul päriselt olla saavad. Ja igal ühel meist on erinevad teadlikkused, näiteks ükskõik kellega sa lood, näiteks praegu me loome äsiga seda sosinatele järgnemist, siis minul ja äslil on täiesti erinevad teadlikkused ja sellest pole midagi. See igal ühel meist on erinevad teadlikkused ja see on tõeline kingitus ja see kõik lisab sellele loomingule. Nii et, nagu sa ütlesid, see võtab väga palju julgust, et funktsioneerida või toimida teistmoodi ja samuti tunnustada seda, mida sa päriselt tead. Sest mõnikord on see täiesti vastupidine sellele, mida see teine inimene teadlikkuses on. Ja see, sellega on hästi. Ja see loob mind naeru ja rõõmuni. Sest ma ei saa kellegilt teiselt seda validatsiooni või õigustust, et minu teadmine on õige. Et ja ma ei, nüüd sellest ruumist loomisel ma ei pea enda teadlikust nagu kuskil ära andma, sellepärast, et teine samamoodi teadlik ei ole. Et kellegi teise teadlikus ei ole õigem kui minu oma. Kui me räägime nendest keskpärastest eludest, siis mina ausutades elasin seda. Ja see oli täpselt see aeg, kus mul oli see pisike väike kodus 3-aastane. Ta oli nii rõõmus. Mul oli oma elu, mida ma alati olin tahtnud. Ja ma ei olnud õnnelik, sest see oli minu jaoks nii pisike elu. Ma vihkasin ennast selle pisiksuse pärast. Ja ma, kas see ongi kõik? Kas te kõik üritatege mulle öelda, et see peakski olema see kõik, mida ma oma elus oman ja ma peaks olema õnnelik ja tänulik ja kui ma ei ole, siis ma olen vale. Ja siis ma sain aru, et meil võib olla nii palju rohkem. Ja see on nii lõbus. Ja meil võib kõigil see olla. Ja ma küsisin oma elust, et ma elaksin seda nagu meistriteost. Ma ei tea kuidas, ma lihtsalt küsisin. Et kui ma olen nagu vana mõtja, kui ma tagasi vaatan, siis ma mõtlen, jah, see elu oli meisterlik, lõbu, ilu, imeliste kogemuste ja maailma muutev meistriteos. Näiteks, mis see on, mida sina tahad oma eluna? Ja kui sa tead seda enda sees, siis seal on nii palju võimalikusi ja sosinaid, millest sul pole õrraimugi, et sul võivad nad olla. Üks vale, mida paljud inimesed ostavad ära, on see, et miski ei sosista mulle midagi. Aga meil on alati piiritult palju asju, mis meile sosistavad, sest igakord, kui me midagi küsime, erinevat, igakord, kui sa küsid näiteks rohkem raha, rohkem kergust oma kehaga. Kui sa küsid, et see tõmbaks ligi näiteks oma elupartneri, siis universum koheselt alustab tööd, et see sinu jaoks toimima saada. Iga kord, kui me midagi küsime, siis see küsimus lubab sul koheselt kvantühendustega, maakvantühendustega nagu hõlmata või kõnetada neid. Ja need on need asjad, mis ühendavad kõike selles universumis. Nii et kui sa esitad küsimuse ja ühendud nende kvantühendustega, siis kõik mateeria, kogu energia ja kogu universum hakkab selleks toimetama. Küsimus lubab universul, mil sinu heaks tööle hakata. Ja koheselt, kui universum sinu heaks tööle läheb ja hakkab lubama seda küsimust sinu jaoks füüsilisse vormi valguda,
siis on mõned asjad, mida sa pead tegema. Paljud inimesed mõtlevad, noh, no olgu, ma võin küsida nagu raha ja istuda diivani peal, et seda vastu võtta. Jah, mõnikord sellest piisab, aga väga paljudel juhtudel sa peaksid järgnema ka sellele loomingus osinatele. Universum ei ole nagu umbes niimoodi, et nii, siin on üks sosin ja mine sellele järgi ja siis see viib sind sinna, kuhu sa küsisid. See pidevalt sosistab sulle erinevaid asju. Ta võib sulle sosistada, mine sinna kohvikusse täna hommikul. Ja kui sa seda ei kuula või sa lähed oma mõistusesse ja mõtled, ai, ma ikka ei viitsi minna sinna kohvikusse täna hommikul, siis päriselt järgmisel hetkel ta sosistab sulle midagi muud, mingit muud asja, millele sa saad järgneda ja valida, mis ikkagi viib sind sellel samale rajale, mis lõpuks lubab sul aktualiseerida ja omada seda, mida sa küsisid. Nii et universum pidevalt sosistab sulle ja kui sa lubad, aga kui sa ignoreerid neid, siis sa ei saa midagi uut oma ellu. Ja inimesed, kellel on sellised imelised suurepärased elud, mis on super rõõmsad, siis nemad ilmselt trigerdavad siin, sest nende elud on suuremad kui see, mis sa siiamaani oled ise lubanud oma elu, siis nemad on need, kes on nendele sosinatele järgnenud, sest nad on lubanud uutel asjadel oma elu tulla, sest see loomingu sosinate kuulamine on tegelikult see esimene nõue. Ja teiseks, sa pead ennast selles protsessis usaldama. Ja see on ka see, mida me selles klassis väga palju räägime. Et me mitte ainult ei saa juurde pääsu ja ei õpi, mis asjad need sosinad on, sest me ei saa seda tegelikult teile öelda. Aga me õpetame, kuidas ennast usaldada. Me õpime, kuidas hakata usaldama ja omada julgust, et ennast usaldada. Sest kõik, ja et minna üle sellest mõistuse lobast. Ja osaltades ma ei suuda ära oodata seda vestlust, sest ma täiega tajun, et see kolmeosaline vestlus kutsub meid kõiki mingisse täiesti uude maailma, sest see on nii vali minu jaoks, on nii palju erinevaid võimalikusi, mida me isegi ei tea, mis siin kolmeosalisel seerial ilmutab. See, kuidas me oma seda räägi olemitega klassi prahas oleme loonud, ma ei tea, miks ma lihtsalt teadsin, et ühel päeval ma pidin minema parki, mis on lähedal minu kodule. Ja mul oli küll väga palju teha sellel hetkel, aga ma teadsin, et ma pean minema sinna parki ja parkis jalutades helistada sellele naisele, kellele ma olen üritanud 3 aastat helistada, et sinna lossi saada ruumi, sest seal on kogu aeg täis pukitud. Aga sellel päeval ma helistasin ja see daam ütles mulle, jaa, me võime 5 minuti pärast kohtuda, sest ma ütlesin talle, et ma olen seal parkis ja see on kõige kiirem kohtumine, mis mul iialgi on olnud. 5 minuti pärast olin ma juba temaga seal lossi hallis, mis on imeline, see on tegelikult nagu palliruum seal. Ja siis ma küsisin, et nii, kas me võime neid väikseid ruume vaadata ja see suur siin on selleks nädalavahetuseks vaba. Ja see on vaba selleks nädalavahetuseks ja mul oli nagu, et päriselt vabandust, kas ma sain õigesti aru. Ja päriselt ma olen 3 aastat üritanud seda lossi broneerida ja see ei ole olnud võimalik. Ja nüüd ta ütleb, et selleks nädalavahetuseks, milleks meil oli see klass planeeritud, on see vaba. Ja ma ütlesin aitäh teile kõikidele olemitele, kes te mind siia juhatasite. Aitäh kõikidele nendele sosinatele ja samuti Ashley ruumile, Ashley avarusele, sest see klass otsis tegelikult, või see loss on küsinud seda klassi enda sees. Ja ma olin nii imetluses, sest kui ma oleksin funksioneerinud oma mõistusest, ma ei oleks sinna parki läinud, ma ei oleks helistanud, sest see ei ole ju võimalik, et ma saan mingi 2 nädalas ette helistamisega selle lossi, kui ma ei ole 3 aastat saanud sinna broneeringuid. Ja see oli lihtsalt totaalne maagia, mis sellel hetkel ilmnes. Ja ma ütlesin, et jah, see on see energia, see on see nõue ja see on see, mida meie Ashleyga siia maailma loome ja teate see kolmeosaline loomingu sosinatele järgnemise seeria räägib sellest samast energiast. Kui isegi kui mina ja Ashley juba sellest kohast loome, siis meil on alati võimalik seda suurendada, seda maaget, seda imelisust.
Nii et ma väga-väga ootan seda kolmeosalist klassi. Ja mina ka, ütleb Ashley. Sina oled selles ruumis, kus on piiritutes võimalikustes, siis see peab sinu seest alguse saama. Ja sa pead nagu tunnustama, kui võimekas sa oled kõiges. Ja nii paljud me tegelikult ei ole valmis seda usaldust enda suhtes omama ja omama neid piiritu potentsuse. Ja me päriselt ei vali nagu järgneda endale sosinatele, vaid me pigem ignoreerime neid. Ja tead, kui me neid ignoreerime, siis need lähevad lihtsalt järjest valjumaks. Sest universum hoiab meie sillatagust. Universum ütleb, palun kuula, see siin loob sulle midagi suuremat, eks oma töö maha, tööst ära tulek või mine võimlasse või sinna jõusaali. Ühesõnaga, nii palju asju, mis on suuremad kui, ja kui sa ei anna alla. Et keegi, kes küsib midagi suuremat oma elus ja igatseb suurepärasemat elu, siis sa tead, et need sosinad lähevad järjest valjemaks ja kui sa neid ignoreerid neid neid piisavalt kaua, siis su elu võib totaalseks mingi nagu segaduseks kokku minna, et su partner läheb minema, sul ei ole üldse raha ja sa valendatakse töölt ja mis iganes. Ja me võime nendel hetkedel endale täiega hinnanguid anda, aga selleks, et kogu see asi sinu elus nagu ilmneks, on tõenäoliselt olnud enne seda väga, väga palju sosinaid, mida sa oled ignoreerinud ja sa oled ennast ilmselt väga palju kokku kägardunud, et sellisesse kohta jõuda. Aga mis siis, kui see ei ole vale, vaid sa lihtsalt ei ole siia ma nii nagu mallanud kuulata neid sosinaid. Ja nüüd selles klassis me räägime sellest, et kuidas nagu vastu võtta ja suurendada oma elu. Ja kui sa oled valmis vastu võtma kõiki neid energiaid ja kõiki neid võimalikusi ja energiaid, siis sina saad allikaks. Ja sa sõna otsuses mõttes saad aru, kui võimekas sa oled kõige loomiseks. Kui võimekas, kui suurepärane sa päriselt oled, mis on päriselt sinu elune võimalik. Sest ma tean, et see on tõene minu jaoks. Ja mulle nagu igapäev, et vau, see on võimalik mu jaoks ja vau, see on veel võimalik. Näiteks kas või see reisile kuuks minemine. Vau, see on mulle kättesaadav. Ja ma tunnustan ennast, et see on ainult sellepärast, et ma olen valmis olnud neid sosinaid kuulema. Ja kui sa küsid rohkem kergust ja tahad saada sellest pingutuse ja forssi ja nagu vaeva soonist välja ja see on see, mida see reaalsus meile tegelikult õpetab mitte midagi siin elus saavutama, siis astu sellest välja ja hakkame järgnema nendele sosinatele. Ma tahaksin teid kutsuda vaatama, mis teie elus ei toimi, mida te tahaksite muuta oma elus ja kas te olete neid sosinaid kuulanud, loomingu sosinaid, või olete te neid ignoreerinud. Ja kui te kuulaksite neid sosinaid, siis kui palju lihtsam kogu elu teie jaoks võiks olla, kui palju te võiksite olla muutuste kerguses ja millist rõõmu saad sa päriselt kogeda. Ma väga-väga tahaksin teid kõiki sellesse piiritu potentsiaali ja võimalikuste ruumi kutsuda. Ja Marketa, ma tahaksin veel mainida, kui sa tunned sellest vestlusest ennast väga frustreerituna, siis palun tule sinna klassi. Sest sa ei kujuta, et kui sageli ja kui tihti ma olen olnud nii frustreerunud ja nii vihane enda peale, et see oli lihtsalt vahetult enne valikut, ja sosinate järgnemist, kui ma keeldusin kaasa minemast. Nii et kui sa oled frustreerunud kõikidest nendest vestlustest ja energiatest ja ütled endale, jaa, see on väga ilus, aga ma ei tea kuidas, siis see on see koht, kus sina saad päriselt minna ja sulatada selle kõik ja hakata tunnustama, et sa tead tegelikult kuidas. Ja meie räägime siin sellest rohkem ja mis siis, kui see on tõeliselt sinu jaoks võimalikus ja sa ei pea olema enam frustreerunud? Mis siis, kui sa ei pea mitte millestki enam üle nagu ületama, vaid sa saad lihtsalt valida ja järgneda ise endale
Ja mida rohkem sa seda teed, seda rohkem rõõmu sinu elus saab esile tulla, sest see on tõde sinu jaoks ja kergus sinu jaoks. Kõik, kes te seda podcasti kuulete, see on tõde teie jaoks. Isegi kui sa oled frustreerunud, siis see on eriti sinu jaoks. Ja mis siis, kui ei ole tegelikult mitte midagi, mida sa pead muutma ja transformeerima? Mis siis, kui see on lihtsalt selline sinu harimine selle kohta, mis need sosinad on ja kuidas universum päriselt töötab ja mis on päriselt sinu jaoks võimalik? Mulle meedib see, et sa rääksid sellest frustratsioonist, sest igakord, kui mina tunnen ennast frustratsioonis, siis ma olen mingisuguses väga murranguses kohas oma elus, mingis risteel, kus kõik, mida ma olen küsinud, on täpselt minu ees, kui ma ainult selle vastu võtaks ja seda valiks. Ja siis on see koht, kus ma ikka veel ei ole valmis kuulama ja valima. Ja see tavaliselt juhtub täpselt sekundene seda, kui kõik minu jaoks avaneb. Nii et see on nii suur teema praegu elus. Nii palju on jälle muutunud. Loomulikult igakord, kui ma vestlen siin, siis ma ütlen, et kõik on muutunud, sest kõik on muutunud. Ja mida ma olen märganud on see, et kõik need asjad, mis päriselt inimesi on limiteerinud siiamaani, tulevad nagu täiega meie ette ja inimesed on just kui rohkem frustreerunud kui kunagi varem. Küll nad on nagu masenduses need asjade pärast, mis pidevalt nende elus nagu korduvad. Ja siis ma näen oma sõpru või partnerit nägemas nagu ütlemas, et miks see kõik mu elus on niimoodi. Ja siis ma küsin, et aga kuule, mis sulle sosistab? Mis on sinu elus sosistanud ja kas sa oled sellel järgnenud? Mis siis, kui see frustratsioon on tegelikult sinu teadlikus sellest, mis on tõeliselt praegu sinu jaoks avanemas, millest sa oled teadlik, aga mitte mõistusega? Nii et meie seeriad alustavad 19. juunil. Eesti järgi on see minu arvates 18. juuni. Meil on 3 kõnet samal ajal iga kõne. Ja kolmata kõne ajal olema juba Los Angeleses Ameerikas, nii et te saate minu ka Ameerikas kohtuda, mis oleks minu esimene asukoht minu 6-kuulisel reisil. Nii et väga palju uut on minu jaoks ka seal avanemas, nii et tähete meiega siin liitusite, ma panen teile linkid, seeria linkid siia alla ja samuti selle praha räägi olemitega klassi kohta, mida me teisel kuni neljandal te võite reede õhtul tulla ja sissejuhatusklassi või siis 3. kuni 4. Prahasse ja see on tõesti, räägi olemitega klassi on imeline loss. 2 klassi aastas sinuga Marketa, sest kõik lossid lihtsalt sosistavad. Ja meie lihtsalt järgneme sosinatele. Aitäh teile, aitäh, et te kuulasite. Olen väga tänulik teie kõigi eest. Ja kui te valite, siis kohtume seal nendel vestluste seerial. Ja kui mitte, siis kas sa oleksid valmis omama seda julgust ja kuulama ja järgnema endale sosinatele, mis viivad siin tähemale sinu enda rõõmule. Ja kohtume järgmisel episoodil. Head aega! Thank you for listening. If you enjoyed this episode, I'd be so grateful if you left a 5-star review and share it with someone you know. Don't forget to subscribe to the podcast to be notified of upcoming episodes. You can find more about me at ashley-rose.com. And remember, creating the life and love you crave is absolutely possible and available to each and every one of you.